Bom dia, bom dia, boa tarde, boa tarde, boa noite, boa noite. Pa tudo alguém na fuso horário diferente. N sta li ta konvida tudu kabuverdianu, tudu kabuverdianu pa ben partisipa na es festival oji ta kumesa 11 ora di palmanhan la na Rhode Island. N ta poi nhos adresu, N ta poi nhos kartas, nhos ta pode odja. É un festival organizadu pa Nha Terra Nha Kretxeu. Nha Terra Nha Kretxeu sa ta ben traze un prugrama ki é un festival edukativu. Pur isu ki N ta fla nhos ki é inpurtanti nu ten un kumunidadi ku prujetus i prugramas edukativus ki ta involve famílias, kriansas, idozus i kultura, nos gastronomia, purki la ta ba ten kumida di tudu ilha, ten tenda di tudu ilha, desdi Brava a Santanton i ti São Nicolau, i São Nicolau no Santa Luzia ta ten se tenda Sugundu es fla, Santa Luzia so kaldu di pexi talves ki pode ten la. Gentis, é un konvíviu na undi ki bu ta ba pode obi i tabanka, dispôs bu ta pode odja tanben karnaval, bu ta pode odja stórias kontadus di Kabu Verdi, bu ta pode odja artizanatu tanben na undi ki ami N viaja di di nha zona di Amherst pa N ben pa Rhode Island pa N ben traze nha trabadjus ki é joias normalmenti ki N sa ta faze ki é más más prátiku más fásil di transporta bo ka meste traze kuadru grandis djentis é un mumentu muitu inpurtanti kel-li é kel kartás nhos ta odja adresu ki é na Rhode Island la na rua di i loja Nha Terra Nha Kretxeu. Nha Terra Nha Kretxeu e ten txeu di fala pa nomi é un nomi muitu riku, é un nomi muitu inpurtanti. Kabuverdianu, nos kumunidadi prisiza di prugramas ki ta empower community, ki ta inpudera kumunidadi. Prugrama ki ta involve tudu fazi etária, ki ta involve nos ábitu, nos kustumus, pamodi la bu ta bai bu ta papia sô kriolu, bu ka meste nen papia inglês pamodi la nos tudu é kriolu. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, kada un kabuverdianu ki ta mora prinsipalmenti nes ária li, Nhos sta ta obi? Kada un di nos ta mora nes ária li, di Brockton, Boston, New Bedford, kes ta sta dentu Rhode Island i dentu Rhode Island. Bu ka pode perde es oportunidadi ki sa ta kriadu es festival. É txeu trabadju, purki e ta ba nvolve kada ilha ta ten se pratu. Nhos sabe kuzê ki kel-li? Fogu é djagasida ki e ta ba ten. Santiagu é Katxupa, bu sabe Santiagu é modi? Kuskus. Nton, mai ta ba ten é pexi grelhadu ô marisku. Mai é kela. Sal ta ba ten kumida salgadu. I Son Visenti, ami nha, kela é pa nhos bai pa no odja, gentis. Ami N kre ba konxe pratu di tudu ilha. N kre ba obi na kada na kada tenda pa algen ta papia lingua di se ilha. Si N sa ta ba pidi un kumida na un tenda di di tenda di Son Visenti, N ten ki fala Son Visenti. Manera gai, ah, N ten ki ta fala kel lingua sabi. Si N sa ta ba di Fogu, N ten ki ta dja anpu bo. Si N sta na Sal, manera. Nton, si N sta na Mai Djenti, nu ta nton kada ilha na Badiu djenti ta fala, é modi mos? Nton, djentis, é, é un konvivénsia spiritual kabuverdianu. I Nha Téra Nha Kretxeu faze es prugrama ki é dirijidu pa Cisco i tanben pa Melanie, ki es faze es prujetu, é sugunda idison, sima nhos sa ta odja li. I objetivu é, pa kel ki es fla-m, é, é di traze kel, purki dentu di Brockton, dentu di kumunidadi ki nu ten Entri na Massachusetts, nu ten más di 400 mil kabuverdianu dentu di Massachusetts. Aproximadamenti 400 mil kabuverdianu, kuazi populason di Kabu Verdi so dentu di Massachusetts. Nton, sima nhos sa ta odja, é di stremamenti inpurtánsia nu inpoi. nos kulturas, nos ábitus, nos kustumu, nos língua, nos vivénsia, nos gastronomia, nos múzika, purki sa ta ba ten artistas la tanbe pa toka. Ta ba ten várius artista ta atua, ta ba ten, ta kontadu stória di Kabu Verdi pa txeu algen. Bu ka ten nada faze oji na bu kaza, bu ka tene nada faze, ko a ko pirdi tenpu nau, pega bu família, pega bu mudjer, pega bu fidju, pega bu maridu, pega bu idozu, prinsipalmenti kes pesoas ki sta na karinhu di roda, special needs, ki é kes pesoas ki ta prisiza di kuidadu. É un oportunidadi di nhos leba-s la na la na kel festival li ki é la na xa N djobe lugar del purki sta parse-m lonji é na é 11 ora ki ta kumesa nomi N ka sta konsigi odja muitu ben di rua purki N tene prublema na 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 lé i sima N sta ta fla nhos djenti xa N odja xa N djobe-l na otu nhos fika na live N djobe-l N djobe-l N fla nhos adresu di la é na undi adresu é na na rua 272 West Avenue, Pawtucket, Rhode Island. Rua 272 West Avenue, West Avenue, West Avenue. Gents, é na West Avenue, 200 e... Xa N torna rekonfirma-l pa N ka da nhos adresu. 272. 272 na West Avenue, Rhode Island. Ta ba sta kel inventu ki é un inventu muitu muitu prokuradu, é un inventu ki la bu ka meste, si bu ka ta papia inglês, bu ka ten prubléma, pamodi la bu ka meste papia inglês, pamodi é un é é pa titlu i pa kartás des inventu é Nha Téra Nha Kretxeu. Nton é ka inglês. Ah, it's not my country and my love. It's not like that. It's nha terra, nha kretxeu. El ten un signifikadu muitu inpurtanti. La nu ta kumesa di 11 óra el ta bai ti 8 óra di noiti. Nton bu ten duranti kel tardi interu ku família pa bu pode. Bu ka meste leba kumida, bu ka meste leba pratu, bu ka meste leba nada. Leba sô dinheru pa bu kunpra bu kumida pa bu kunpra bu sumu, rifrijirante, água i tanbê si bu krê kunpra algun produtu, pode ta ten produtus di vendas la ki kuzas di Kabu Verdi, nhos sa ta odja, kamizola i tualha, bandera, ta ba ten várius kuza la, joias, ta ba ten várius kuza ku ta kunpra komu rikordason di sugunda edison di es festival Nha Téra, Nha Kretxeu. Agora, ten un vantajen muitu inpurtanti ki dentu des Covid 19, nhos ta lenbra ka? Covid 19, nhos lenbra kuzê ki Covid 19 faze? Covid 19 para tudu kuza. Tudu algen fika dentu di kaza stresadu, pamodi nos nu ka inxinadu nunka sta dentu di kaza. Anos é un povu ki ta vive senpri ta konvive ku ku vizinhu, ta konvive ku amigus, djuga karta, djuga oril, djuga bola, sta na bera di mar, sta na skina ta papia, xintadu na prasa, purki nos é un povu ki ta konvive. Nos é ka un povu di xinta dentu di kaza pa lé livru. Kabuverdianu ka ta lé livru, kel-li nos tudu nu sabe. Anos nu ta kre vida real, pa nu konvive, pa nu sta lendo, pa nu sta. Nu gosta di festa. Nton, es oportunidadi li é un oportunidadi dipôs di kel pandemia ki Covid 19 kria kel tantu pâniku na mundu interu, ki txeu algen móre, txeu famílias perde famílias. Nton, gósi li, pandemia sta más kontroladu di ki un bês. Pur isu ki gósi ten chance di nu ten es festival. Ka bu fika na kaza, gentis. Nhos leba nhos maskra, nhos leba tanbe nhos sanitizer pa nhos kuza mon. Nhos kuida, nhos da distansia di algen, ka nu fika un riba di otu. Nu rispeta, tanbe nu kuida di lixu, ka nu bota lixu na txon. Nu ka ka nu faze nada ki ta poi nos kumunidadi en kauza. Kel-li é un inventu, é un inventu di nos tudu. É nha téra, nha kretxeu. Si é bo, si anos nu ta ama Kabu Verdi, sima nu ta fla, é un oportunidadi pa nu ka perde, pur kauza, nhos obi, ki ten puder di diáspora é nos di diáspora. Ka nu spera pa ninhun, ka ten otu povu ki ta faze nos kultura si é ka nos na diáspora. Nu ka ta konvida ningen, ka ta ben fransês, ka ta ben xinês, ka ta ben ninhun rasa. É nos ku nos. Nos tudu ta trabadja, nos tudu ten família, nos tudu ten responsabilidadi, nos tudu ten suguru, nos tudu ten kondisons, pur isu ki nu imigra pa li. Nton, kel Kabu Verdi ki nu sta ta bai, nu sta ta reprezenta un Kabu Verdi real, un Kabu Verdi ku kondisons. Un Kabu Verdi ki família ta bai, tudu algen ku dinheru na bolsu, tudu algen ku kumida, bu ka ta toma moku pa grita, pa sta na kel sima ta kontese na nos téra ki ki é muita koiza, ka ten xixi na rua, ka ten pupu na rua, ka ten, pur izénplu, na bera di mar, pa bu sa ta dana be, nau! Kel festival li é nha téra, nha kretxeu, ma Kabu Verdi sta dentu di kada un di nos. É li ki sta segredu des prugrama. ki é Nha Téra, Festival Nha Téra, Nha Kretxeu. Kada un di nos ki ba partisipa la, nu sa ta ba leba kel Kabu Verdi ki nu traze na kurason. Úniku koiza ki nu traze di Kabu Verdi pa Mérka, prinsipalmenti pa Mérka, pa festival li na Mérka, ô pa tudu diáspora, tudu nos ki sai di Kabu Verdi, nu karega Kabu Verdi, nu poi na nos kurason, nu sai ku el. Nton gósi li é mumentu di nu kumesa ta kuida di kel Kabu Verdi. É ka sô ba trabadju, nau. É ka sô ten 4, 5 trabadju. É ka sô tanbê djunta dinheru. Kel-la é ka sufisienti. Nu prisiza di singa. Singa signifika pa nu mostra ki anos é un povu di kultura, di ábitu, di kustumu. Nu ten nos própiu língua. Merka ka ten se língua, Merka ten língua di Europa. Spanhol, kes, kes spanhol ki ten li, kes latinos, mexikanu, Portu Riku, es ka ten ses língua, es ta papia língua spanhol di Europa. Brasil ka ten se língua, ta papia língua portuguesa. Nton, anos é un di kes país na mundu pikinoti ma di kurason grandi, nu ten nos própi língua. Pur isu ki N sta ta pâpia ku nhos na nos língua. Nu ten un rikéza úniku. Nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos, jenti. I kaba na kada ilha nu ten un manera di pâpia. Si o Santu Anton ten un manera, Son Visenti ten un manera, Fogu ten un manera, Braba, ai kredu! Braba ten se manera, Santiagu ten se manera, Sal ten se manera, Bovista ten se manera, Mai ten se se manera, São Nicolau ten se manera di kriolu. Ma é un kriolu, nu ta ntende tudu konpanheru, ma nu ten kel pronunsiason, kel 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 saborzinhu, kel dosin ki nu ten di kada ilha ku se spesifisidadi. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, nhos bai, bo ki é di Mai, Ba kume kumida di mai. Ba tenda di mai. Bo ki é di São Vicente, ba apoia bu tenda di São Vicente. Bai ba xinta la bu kume ku família. Bo ki é di Brava, ba xinta na lugar di Brava bu kume un bon kumida fetu pa mon di algen di Brava. Bo ki é di Fogo, ba kume un bon djagasida. Purki ami N sa ta ba vizita tudu, ami é di tudu. Bo ki é di Sal tanbe, ba suporta Sal. Bo ki é di Bovista, ba suporta Bovista. Bo ki é di São Vicente, bo ki é di tudu, Santu Anton, tudu. Ti Santa Luzia é di nos tudu. Fladu sa ba ten tenda Santa Luzia. Mi N ka sabe, mi N kre odja. Pamodi Santa Luzia é so mar ki ten ku pexi. Nton, nen galinha ka ten na Santa Luzia. Nton, ka ten midju, ka ten fijon. É kaldu di pexi, é agu ku pexi. Nton, djentis, Nu nu ama kel ki é di nos. Nu valoriza kel ki é di nos. Purki pa es faze es prujétu li, nhos obi, ka nhos skese, na 272 West Avenue, Rhode Island. 272 West Avenue i Rhode Island, na undi ki ten kel festival li ki é Nha Téra, Nha Kretxeu. El ta kumesa 11 óra, ma kuzas di Kabu Verdi nhos sabe modi, si bu bai 11 óra no nu ta kume, anos anos é senpri atrazadu, anos nu gosta di di ramoia, nu gosta di da volta. Nton, bu ten go duranti tardi interu ti 8 óra noti, la bu ta ten várius atividadis, bu ta odja un monti amigus ki dura bu ka odja. Pur isu, nhos konpartilha es live, nhos faze es publisidadi li bai más, purki inda sta sedu, sa ta ben da 10 óra. Na, na duas óra, nu faze un dizafiu li. Na duas óra des publisidadi, nu ten ki alkansa pelu ménus un 3 mil algen pa odja es publisidadi, má li na Mérka. Kenha ki sta na Europa, si bu odja es publisidadi, si bu sta na Fransa, Holanda, Inglatéra, Suísa, Suésia, Dinamarka, Béljika, Spanha, Luxenburgu, Itália, Alemanha, non kalker país dentu di Europa, bu odja es publisidadi li, kuzê ku ta faze? Konpartilha-l na bu pájina, manda-l tanben pa Kabu Verdi, ken ki sta na Kabu Verdi. Nhos txoma família na, na, na ki ta mora na ária di Massachusetts, pamodi New York é 3 óra di viajen. Ma si bu krê ben di New York inda bu sta na ténpu. 3 óra di viajen bu sta dentu di Rhode Island. Nton, kes ki sta na Flórida, kes é más lonji, éra pa tinha publisidadi mutu más antis. Mas, sta bon. Kuzê ki N ta fla nhos? Nhos ki sta na Europa, nhos manda pa amigus li na Mérka. Nhos, el li, kriolu, úniku manera di. di nu dizenvolve nos kumunidadi é union. Union é ka kola ku kola crazy nau. Union é na menti i na kurason. Si abo ki sta na Europa bu ka pode sta nes festival, aseita kel vídiu li, bu konpartilha-l, bu manda tudu bus amigu ki sta li na Merka. Mostra txeu algen na Merka ka ta ten asesu, alvês pamodi sta okupadu, pamodi tudu nos na stranjeru bu sabe ma bu sta. Nton kenha ki panha na kal ki bu ta linha? Bu ta linha pa bu ajuda ô bu ta linha pa bu ka ajuda? É un ajuda óra ki bo bu panha es vídiu, bu konpartilha pa tudu bus amigus ki sta i kes ki sta na Mérka ta pode odja. Es ta fla, Uau, oji di tardi nu ta pasa un tardi la. Purki nu tene, nu tene, i sugundu i Melanie i Cisco es sa ta spera ten pa es atinji peloménus un 2000 ô 3000 algen la na kel festival. Pur kauza kes Covid 19 i tanbê pa tudu algen ka nhos skese Nhos leba nhos fidju, ma nhos proteje nhos fidju i família interu pa bai ku maskra. Tudu algen, bu ka meste karton, li ka ten karton. Bo ki vasina, bo ki ka vasina, bu ten asesu a bai purki li é legal. Ka nhos skese kuzê ki N fla nhos. Nhos leba so maskra i Sanitizer é bon bu tene na bu bolsa purki é baratu, un dóla, dos dóla bu ta kunpra bu ta poi na bu bolsa. Bu ta leba pa tudu kuza ku ta faze pa bu ta toka pa bu ta faze bu bu sanitizer, pa bu ta dizinfeta. Nton é keli gentis, nu ta konta ku prizensa di nhos tudu. Bo ki é di Brava, ba apoia Brava. Bo ki é di Fogo, ba apoia bo Fogo. Bo ki é di Santiago, ba apoia Santiago. Bo ki é di Djermai, mi é di Djermai. Mi nta tene nha mesa la, nta vende artezanatu di Kabu Verdi. Ba, é di Kabu Verdi. E ami é di Djermai go. Bai, bai pa nha, ba vizita tenda di Djermai, ba vizita tanbe nha mesa. I bo ki é di, ki é di Bovista, ba suporta Bovista. Bo ki é di Sal, ba suporta Sal. Bo ki é di Son Niklau, ba suporta Son Niklau. Bo ki é di, ki é di Son Visenti, ba suporta Son Visenti. Bo ki é di Santu Anton, ba suporta Santu Anton. Agora, nos tudu ba suporta Santa Luzia, ki é un ilha inda ki é ka povoadu. Gentis, nu ta konta ku prizensa di kada un di nhos. N ta kridita ki nhos ta konpartilha es vídiu li pa kada un kabuverdianu ten konhisimentu di es inventu, purki nu sa ta konta ku prizensa di nhos tudu. Union é puder, union é forsa, union é Kabu Verdi. Ningen ka ta ser kabuverdianu, Kabu Verdi, si bu sta bo so. Kuantu más nu papia Pon el ta papia so kriolu. Bu ka ten prublema. La bu ka meste algen pa traduzi, purki la bu ta xinti bu sta dentu di Kabu Verdi. Bu ten tabanka, bu ten disfili di karnaval, bu ten stórias di Kabu Verdi. La mê pode dadu un batuku, ten artistas ta kanta ki é múzika, dispôs nu ten artizanatu, nu ten gastronomia i dispôs nu ten go kel konvivénsia ki nu ten di nos. I tudu é na kriolu. Gentis, bo ki ten amigu merkanu, bo ki ten amigu spanhol, bo ki ten amigu jamaikanu, bo ki ten amigu aitianu, bo ki ten amigu, un kerker amigu ki bu ten xinês ô japunês ki bu ta trabadja djuntu ku es, bo ki sta na kel ária la, leba-s, es ba konxe un poku di Kabu Verdi, purki bu ka meste ba la Kabu Verdi pa bu kume katxupa, bu ka meste ba la Kabu Verdi pa bu kume un bon kaldu pexi. Nos kumunidadi li na Mérka Dentru di Merka nos é aproximadu 600 mil kabuverdianu, más di ki populason di Kabu Verdi. Nhos tene noson? Nton, nos ki ta sta na Massachusetts, nos é aproximadamenti, dja N poi un 350 mil, dja N poi asin, dja N ka ba 400 mil, 350 mil. Nton, nu da, nu a da nos kontributu, nu leba nos, primeru di tudu, nu leba nos avó, nos gentis grandi, nos amigus, nos fidjus, nos mudjer, nos maridu, nu konvida nos kolegas di trabadju, si krê di otu país, nu a suporta, purki la bu ta xinti kel Kabu Verdi ki nos tudu tene na kurason. Nu ta konta ku prizensa di kada un di nhos, sima N sa ta fla nhos, é na 272 West Avenue, Rhode Island. Nhos ta bai la, ta kumesa 11 óra di palmanhan e ta bai ti 8 óra noti. La bu ten di tudu, gentis. Bu ta xinti en kaza. Bu ta xinti sua mesa di fogu, bu ta xinti la u ta papia so fogu. Sua mesa di mai, bu ten ki papia so mai. Sua mesa São Vicente, bu ta papia so São Vicente. Sua mesa di, di Brava, bu ta papia so Brava. Sua mesa di Santo Antônio, da so Santo Antônio. Sua mesa São Vicente, bu da so São Vicente. Sua mesa di Santiago, ratxa badiu. Si bu a mesa di, di Bovista, da língua di Bovista. Nu bai, nu konvive. É kel-li ki ta torna-nu un kabuverdianu. Kultura é alma di un povu. Nu ta konta ku prezénsa di kada un di nhos i kada un di nhos nu ta konta ku nhos. Konpartilha, share it, share, share, sima es ta fla. Txuba oji na festival Nha terra nha kretxeu, mas é ka txuba di agua, é txuba di kultura. Nu ta konta ku prezensa di kada un di nhos. Thank you, nhos konpartilha es vídeo li o máximo possível pa oji dja nhos ten kuza di faze. La bu ta kunpra un kamiza, bu ta kunpra un txapéu, bu ta kunpra un xinélu, bu ta kunpra un brinku, bu ta kunpra un kolar, bu ta kunpra un anel, bu ta kunpra un kuadru, bu ta kunpra un kumida, bu ta kunpra un monti kuza ki sta bendedu. Oti nen ka si kuzê ki sta bendedu. Purki é un monti invent dentu di un inventu. Pur isu ki nu ta konta ku prezensa di kada un di nhos. Thank you, thank you, thank you.